Ada efek suara di CapCut yang bisa bikin suara video kita jadi nyaring seperti menggunakan mikrofon. Mau tahu gimana cara editnya? Tonton terus, jangan sampai di skip. Oke, yang pertama kalian masuk ke aplikasi TikTok ya. Kemudian kalian klik tanda plus yang ada di tengah. Kalian rekam videonya seperti ini. Setelah selesai merekam, kalian klik checklist berwarna merah, kemudian kalian lanjut untuk simpan videonya ya. Setelah itu lanjut ke aplikasi CapCut, masuk kemudian klik project baru, pilih videonya. Seperti ini videonya, tinggal kemudian kalian klik video yang mau diedit efek suaranya. Lalu kalian geser ke kanan, pilih efek suara ya. Setelah itu kalian pilih mic hog. Ya, ini efek mic ya, tinggal disesuaikan saja suaranya kalian pengen seperti apa nyaringnya ya. Kemudian jangan lupa kurangi kebisingan, pilih kurangi kebisingan ya teman-teman. Setelah efek suaranya pas, tinggal langkah selanjutnya kalian tinggal save saja ya, dan tunggu proses penyimpanan sampai dengan selesai. Dan ini hasil videonya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. Shadaqallahul azim. Gimana? Mudah banget kan cara edit efek suara di CapCut agar suara video kita menjadi nyaring seperti menggunakan mikrofon. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua ya. Yang belum mulai berkarya, mari berkarya. Tunjukkan kalau kalian itu bisa.